26. 26. U prirodi. I naturen. Vidiš li tamo toranj? Kan du se tårnet der? Vidiš li tamo brijeg? Kan du se bjerget der? Vidiš li tamo selo? Kan du se landsbyen der? Vidiš li tamo rijeku? Kan du se floden der? Vidiš li tamo most? Kan du se broen der? Vidiš li tamo jezero? Kan du se søen der? Ona ptica tamo mi se sviđa. Den der fugl kan jeg godt lide. Sviđa mi se ono drvo tamo. Det der træ kan jeg godt lide. Sviđa mi se ovaj kamen ovdje. Den her sten kan jeg godt lide. Onaj park tamo mi se sviđa. Den park der kan jeg godt lide. Sviđa mi se onaj vrt tamo. Den have der kan jeg godt lide. Ovaj cvijet ovdje mi se sviđa. Den her blomst kan jeg godt lide. Mislim da je lijepo. Jeg synes det er smukt. Mislim da je interesantno. Jeg synes det er interessant. Mislim da je prekrasno. Jeg synes det er vidunderligt. Mislim da je ružno. Jeg synes det er grimt. Mislim da je dosadno. Jeg synes det er kedeligt. Mislim da je to strašno. Jeg synes det er forfærdeligt.